Nèka atèna Allah Ta'ala ètotop. Sè maksod atè ètotop, otabâ rerrong ètotop. Ta' endâ' alako kalakowan bhâghus. Makè kabâlâ ta' endâ', ètotop. Ta' endâ', makè kabâlâ. Buktèyaghi dhi sampèyan. Orèng sè pon ta' jhâng ta' abhâjâng, orèng ta' jhâng medhâs, oh. Kecuali orèng sè ta' abhâjâng ghellâ' andi' bâgiyân bhâghus mon Allah Ta'ala, ta' pas nyarè biyasa. Pas patemmo sè Allah Ta'ala. Anapa ma' sanèka orèng sè bhuto kalakowanna mungkara, pas akhèrra bhâghus? Sabâb kaarusanna jhâ' nyala'aghi abâ'. Ta' pernah ngako bhendher abâ'na. Anapa ma' sanèka? Gara-gara obat ta' penno. Obat ampon tombu punya obat. Sanèka kèya, pemeliharaan kaangghuy subur pemeliharaanna. Bhâji' jhâ' mora, otabâ roh bi' bhuli lahir. Ibu istiqomah sampèyan, jhâ' rajin sengka. Allah Ta'ala ajhâjhi ila amla'anna jahannam minal jinnati wan nasi ajma'in. Ya Allah. Masya Allah. Ya, maksudnya, jhâ' bânnya' orèng calaka' saalam dhunnya, amla'anna jahannam minal jinnati wan nas ajma'in. Demi Allah, bhâkal maso' nangko sèngko', jin Pangèran Al-Ghaffar. Naraka nèko kosana jin bân manossa bân jin. Naraka, ghâbây naraka nèko. Berarti mayoritas bânnya' sè calaka'. Coma mangkana ngèdhing katerrangan jhâ' sanèka odi' neng alam dhunnya, orèng saalam dhunnya bânnya' sè calaka', pagghun sobung perubahan. Dhâri masih maksod sobung perubahan, pagghun nakal ibadah. Berarti sampèyan korang ongghuwân atobhât. Nèka jhâlânna. Wa tubu ilallah taubatan nasuha. Atobhât dhibi' kabbhi orèng sè èssè iman atèna kalabân tobhât sè ètarèma Allah Ta'ala. Sanèka kehidupan. Insya Allah, sampèyan sabbhân malem bâri' mikir-mikir kamatèyan. Yâ, obâ sampèyan. Sè osa èobâ, can nakal, pas ta' nakal. Kita aja torè kalako. Jhârèng-jhârèng pon èpaghâmpang. Yâ Allah Ta'ala, conto. Ambu' ta' andi' pèssè sakalè. Soma. Pas andi' pèkkèran ajuwâl, ajuwâl bhârâng sè ta' ajun ajâ orèng, ajuwâl tangghâl. Pas andi' pèssè. Sanèka. Ajuwâl dâun, pas andi' pèssè. Mon sè èpèkkèr secara akal sehat. Èpèkkèr secara akal sehat. Orèng mon pon ta' alako ta' bisa adhâ'âr kan sanèka. Mon pèkkèranna akal sehat, sè maksod akal sehat, kalowar sehat ghellâ' kalowar dâri aghâma. Ta' pas ka aghâma. Enga' ghi' buru karowan, salah nèka. Abunuh diri, akerra, stres, aja bhender mau juga. Ya Allah. Jadi, tolong ya, hati. Jhâ' mampu panjhennengngan. Jhâ' mampu nyo'on syafaat ka Ghustè Nabbhi. Saèngghâ nyo'on syafaat. Pas nyo'on pertolongan. Nèka modal kaangghuy ngaollè taubatan nasuha. Ya Allah. Dhâddhi, buwân taubatan nasuha nèka, buwân jhâ' iyâ, ta' pangajiân iyâ. Mon la ta' ngartè la ngoro. Jadi, naluri sangat besar mamanya, walaupun tidak mengerti apa yang dilakukan. Ya Allah. Dhâddhi, manossa nèka berri' bâkto mikir-mikir. Jhâ' nantè' sè